Bismillahi Rahmaani Rahiim Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin Wabihi nasta'iin ala umuuri dunyaa waddiin Wassalaatu wassalaamu ala al-mab'uuthi rahmatan lil aalamiin Wa ala aalihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmiddiin Ayyuhal ikhwa Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh Alhamdulillah Allaha salaametenni keeraanchimmatenni mitteenni worenke Ramadaanu ayirrado agana iillishinonke Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Galatu Maganeho keeraanchimmate afiya einke meu manni tenne duniya aani haranna keera worenke tenne khayrera iillishinonke ayirraddu tenne TV harunsaano Sidaamu afiinni baalunku Inshallah Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin Konninni aansine Allah subhanahu wa ta'ala Ramadaana konne kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun yaa Allah subhanahu wa ta'ala Ramadaanu kuni ninke aana ayirrado aganaati ninke aana gidde ikkino aganaati yaate soomasi ninke aana giddete Ramadaana konne baalunku ballaqeyo manchira baalunku aaqila ikkino manchira waajiba ikkino Maganu ki'ne aana waajiba assoommo yee kae Kulinonke yaate. Konni albiidi mannira hattono konni albiidi mannira waajiba ikkinte gede, dixa calla waajiba ikkinona alba sa'u mannootira no waajiba ikkino gede kulanonke Allah subhaanahu wa ta'ala. Hakkiinni aanse Allah subhaanahu wa ta'ala Ramadaani giddo afantawo fane fano bassa woy kiftatta afantawota Te'ne tu'nanni garanna sissinanni garano rosiisinonke yaate Qur'aanisi giddo shahru Ramadaani alladhi unzila fihi al-Qur'aan Kuni shahru Ramadaani agani giddo ayirradu Allaha Qur'aani dirrino aganaati. Kuni agani aana'ne dayino mannooti konne agana soomme yee kae waajiba assino hattono kayinni konni agani giddo dhibbunni qarramino manni doogo harayi qarramino manni tire kaeentinni fa'iddatu min ayyaamin ukhar wole agananni Ramadaani gobba noo barrubbanni woyim aganna giddo noo barrubba giddonni kiire kaeentinni qolona yawo hakkoye gattino sa'e ka'e ba'u agan barrubbara yaate doogo haranna ba'inota dhiwameenna ba'inota yaate barakallahu fiikum Ramadaani agani kuni ayirrado aganaati maati isi Ramadaanu kuni yinummoha ikkiro Ramadaanu Soomaho yineemmo woyte manchi beetti umosi amadate manchi beetti umosi amadate subhi salaantihunni fajrite salaatinni kayse magribu salaati geeshsha woyimmi soodo arrishsho fultuhunni hawarro arrishsho ea geeshsha umosi amadate hakkuno sasurichinni woyimmi Maganu hoolaarichi aaninni Ramadaanu giddo Ramadaana hunaarichi aaninni yaate. Hakkuri giddonni roore kisate kikkisate hasi'nummoha ikkiro itu aaninni, angayirichi aaninni hattono shahawa jimaa'ete aaninni yaate. Kuriuunni manchi beetti umosi agaranna umosi amada hasiissawtaati. Allah subhaanahu wa ta'aala kulaanke woyimmi arraffiyori maatiro siyaamu maatiro yite ka'e tittirshasi kultino. Hanafiyya shoolunku madhabi giddo Hanafiyya arafuuhu bi annahu al-imtinaa'u an thalaasati muftaraat Sasericho Ramadaana hoolaworichi giddonni manchi beetti umosi agarate yitawo. Hakkuno angayihunni, intayihunninna jimaa'itenni agarate yaamameyo. Hattono mittu manchi manchu umisi umosi dandiinohu mayinni aqilesi keere ikkitinohu, dandoo noosihu, dhiwaminokkihu hattono ballaqinohu yaate buluuqa iillinohu soomaa gedeeti kultannonkehu. Maalikiyyano hattoonti. Konni sasurichinni gorrayita shoolunku madhabi kulaanke yaate. Hattono Usaymiini mayino konni aana lede manchu beetti Magano Magano gabbarate ta'abbudan lillahi yaanno qaale ledino yaate isi Usaymiini Magano gabbara hasiissawota Maganoho gabbarate yine assinayita konnericho konne kulinonke yaate barakallahu fiikum konnira baalunku Maganu keere uyinonke manni Maganu sammunke keere assino manni itatewiinninna agatewiinni, afiinke wolericho hasaawatewiinni seekkine umonke agarre ka'neentinni Ramadaani agane soomate insha Allah qixxaamboommore ikka hasiissanno. Konni giddo insha Allah mawduu ani coyi'rate hasi'roommohu Ramadaani agana Ramadaani agana sooma dandaannokki manni woy dandiinokki manni maa assa hasiissannosi yaanno aaninniiti insha Allah. Ramadaani agana sooma dandiinokki manni maa assa hasiissanno yaannohu tittirshi giddooti insha Allah hasaawate hasi'reemmo. Idhaa kaana insaanu laa yastatii'u siyaama bisababil marad Mittu manchi xisso aanasi afanteenna Ramadaani agana Sooma dandaa hoogawa ikkiro alladhi xaala ma'ahu wa lam yasum ayyaama min ramadaani al-maadi maadha alayhi mayi hasiisawo isi aana ma assa hasiissawosiro konne kaffaaru mayi noosi aanasi yaannohuniiti insha Allah baarakallahu fiikum ramadaani agana soomiyo kuni manchi disoomiyo xisso aanasi keeshshitiyo mitto aganano disoomiyo ma assa hasiissawo Idhaa kaana almaradu laa yurjaa bur'uhu, mittu manchira xisso aanasi keeshshiteenna, keeshshitino xisso hatti hurtaokki xisso ikkitawota anfiha ikkiro, bitaqdiiri al-axibba'i al-aarifiina fa innahu yujzi'u lahu an kulli yawmin it'aamu miskiinan, baalanka barra dhibbu aanisi huraokki ikkiha ikkiro, hakku manchi xisso aanisi hurtaokki ikkiha ikkiro, Hurtaakkita egennaano doktorootu tini xisso aanisi dihiggawo yite ka'e kultusiha ikkiro hakku manchira miskiina itisa hasiissawosi yawo. Miskiina yineemmo woyte buxicho, itaare afi'rinokki mancho woshshe itisa hasiissawo. Nisfu barra yaate afamiha ikkiro hakkuyira shahreyni mutataabi'ayn lame agana hordofsiisa hasiissawo. Mitto barrano tirikki lame agana wo'ma sooma hasiissawosihu konne manchooti. Ku'u kayinni soomu Ramadaanu dhibbunni, doogo hareenna qarrunni, hattoorinni gatewoseha ikkiro hakko manchira mayi no aanasi qadaa'a calla qolatenna wonanummo gede layinki diro daye iille Ramadaanu dayiseha ikkiro wonanummo tawba hasiissa, miskiina itisa hasiissa, qadaa'a qola hasiissa. Barakallahu fiikum. Mittu manchi dhiwaminohura mittu manchi dhiwame no Ramadaana dhiwamiha ikkiro mittu manchi Ramadaana sooma hoogiro soomikki sairo kuni manchi ma assa hasiissanno? Dhibbu kuni keeshshinoti hatta yashfi hura geeshsha tonne diro keeshshara dandaanno, onte diro keeshshara dandaanno, sase diro, shoole diro keeshshara dandaanno kuni manchina maa assa hasiissanno? Maadaama rajulun mariidan faleysa aleyhi alqadaa'u hatta yashfi Mittu manchi horonta xissame hee'raa ikkiro Ramadaanu tayxehu saeenna daanno diri Ramadaani geeshsha hee'riha ikkiro kuni manchi dihurino, qadaa'u aanasi dino. Faleysa aleyhi alqadaa hatta yashfi faleysa aleyhi alqadaa hatta yashfi hura geeshsha konni manchira aanasi qadaa'u dino insha Allah. Wahaakadha Ramadaanun qaadim iza adrakahu daanno Ramadaanano iilliha ikkiro hura geeshsha Ramadaanu aanasi dino yaate insha Allah. Thumma yaqdi sawma al-awwal thumma ath-thani hakku gedensaani huriha ikkiro kayinni Ramadaani agana insha Allah huri gedensaanni xea gudayi daanno dirano hatto assayi gudayi kae dirunni direwiha aansayi Maganu hursisi woyte qola dandaanno insha Allah. Fooliishshote gedensaanni hinge dangeemmo. Allah baxo'ne baxinikki agarrenke.